Silatan Isit Joan. Yo, Ni Cip. Alah, alah, alah. Alah. Alah, alah, Ni Cip sak tadi minta tolong lai. Tingga saketek ko lai nyo ah. Kumpuan lah lai, Ni Cip. Ni Cip jo kau lai. Lelok, Ni Cip. Lelok jan Ni Cip, awas kau tu ah. Ni Cip lagi rambam lai masuak banda ko di kau buku kuah. Lelok. Jatuah lai buku kuah, nampak kau mangkongkok kuah. Pakai talingo mancaliak jalan, Ni Cip. Ni Cip, talingo, talingo. Elok. Lah, lah. Dikabek ko lai ah. Inilah Tuhan, baa ko nak salasai karajo den ko doun. Kabek lah kuah. Kau minta tolong, dak do karajo, kecek ko patang diagiah, mana karajo. Dak do jo karajo ko do, walah. Baa teh, Ni Cip. Jan Ni Cip lah kau mamanuang-mamanuang jo. Tah jo lah kau pikiakan. Lah den agiah lo karajo ka kau. Tu iko Ni Cip agiah mau karajo. Mangkek kayu ko. Mangkek kayu ko karajo yang penting halal. Kalau kini ko lai jaleh kau yo karajo ko jan miliah. Pokok pitih masuak. Mangecek je mah tali tadi kuah. Kabek lah dulu, Ni Cip. Kabek lah ko dulu kuah, tingga sababan lai ka nan angkuik ah. Lah mangecek, lah den agiah karajo nan elok. Tu ah tali balakang Ni Cip cek lai tu ha. Ha. Den agiah karajo ndak lai doh. Karajo nak sanang, gaji nak gadang, itu utak ko tu tu. Tu iyo nyo, Ni Cip. Mode itu dicari urang kini, Ni Cip. Mode itulah. Aden dari ketek den marasai den mode iko lai. Ndak do miliah karajo tu. Kau kan indak, den agiah karajo kau. Mangecek je nak bakarajo, nak bakarajo, den agiah jo ndak jo doh. Aden juo lai minta tolong den. Manga karajo mancaliak ka den sajo, nyo minta pitih jo rokok kancang den ko. Iyo, iyolah, iyolah, tolong Encik ko, ha, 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 tolong Encik ko, ha. Nyo wai diesek sen jaga, ketek lah karajo keceknyo. Aden sajo tadi je lai ko. Makanan bualun leh, agiah makan ko deh. Makan, makan. Kalau awak bakarajo jo urang ko lai jaleh, kecuali kician yo. Ha. Bakarajo dulu baru awak makan. Diagiah urang pitih ko karajo indak doh. Karajo bantuak mandor, bantuak gagak urang kayo sen. Aden lah manjadi magiah ko karajo. Ha, aden lo nak ka mangkuiknyo. Dak lai karajo yang sanang doh, Ni Cip. Dak do karajo ko nan sanang doh, dima-dima karajo ko payah sadoalah. Banyak nyamuak, Ni Cip. Nyamuak-nyamuaknyo, lagak urang kayo jo kau. Wah, aden jo manjujuang muka. Minta tolong den tadi indak jo doh. Aduh, ya Allah, ya Tuhanku. Mangabek aden. Mambaoknyo aden je lai. Ka karajo, tapi karajo nak sanang, gaji nak gadang. Baa teh, Ni Cip, tangan baduonyo, Ni Cip. Tangan, tangan duo apo disuruah tadinyo? Ah, telepon ko lo ka dimbo pacik liah, ha, banyak no lo. Kana guno ko angkuik telepon ko lamparak ko. Ko ha, telepon ko ha. Mak lo cerito nyo leh. Iko lo kadang ka dijujuang leh. Ko ha, babunyi telepon Ni Cip ah, telepon Ni Cip ah. Iyo, iyo, manelepon ko tangah hari balangkang bantuak ko, ado sadang-sadang lameh ko, manelepon urang tadi tu ah. Si Mira agak eh, Ni Cip. Angkuik ka sadoalah tu ah. Angkuik campak bari tu, Cip ah. Si Mira. Ko ha, Ni Cip ah. Ha. Ni Cip tu, Cip lah ya. Masin dia. Wah, oh, dia tahu dia apo si Mira bala ko ah. Angkek lah, angkek. Halo. Assalamualaikum. Baliak kau lai. Ndak jaleh di den doh. Iyo ko ado sadang banyak karajo, ndak banyak-banyak kecek ko doh. Ado sadang-sadang suntiang ko, ko ah. Si Uun ko ado sudah karajo kini ndak ado manolong den doh lah. Assalamualaikum, muak den. Ko angkuik ka den tu ah. Muak den nyo. Ado tu doh karajo. Lah muak den namonyo tu. Iko manelepon, iko ka den pikia lo nan surang ko mintak karajo ka den. Nan si Mira bala tu. Sibuk. Kandak lakinyo nan tambah den, nan keceknyo sadoalah, nan masalah di keceknyo, kadang keceknyo mamah dedeh lah den kau ko. Apo mangainyo manelepon tadi? Dah jaleh di den doh. Kau manelepon-nelepon den taruih, nan bareh lah den salangan, nan pitih den salangan, lo ko lakinyo lo nan ka dicaritokan nyo lah sadoalah nan ka dicarito keceknyo mamah dedeh den kau ko. Capek lah kau lo nan ka dipikia. Lah, lah, pulang lah, lah. Angkek lah itu lah, nyamuak banyak siko. Sadoalah nyo, nyo. Nyo minta-minta karajo kawan. Tapi indak jo mako ko. Mangako nyo tu duduak-duduak sen. Lelok Ni Cip. Lelok, lelok. Sepatu Ni Cip tingga beko ha. Tu ah karajo ko nyo. Nyo nyuruah den lelok sen nyo. Lelok yo. Bantuak iko lah nampak di ko parasaian den dari ketek bantuak ko ah. Iduik tu kareh un kecek den. Botolong jo doa Ni Cip. Tolong, tolong doa, ndak talok di doaan doh. Tolong tu jo tanago. Kau kalau nan ka pereh banyak minta tolong kau. Den kecek bana kalau karajo tu jan miliah-miliah. Ha? Den kecek bana ka kau, ku karajo mamiliah, karajo nak sanang, gaji nak gadang. Ko telepon, telepon sia si Mira tadi ko nan manelepon ko. Ndak do tu leh doh. Lah ai si Mira tu tu. Awak kalau nak bujang ko, nak ka babini jo ko den kecek kan? Ha? Jan miliah-miliah karajo, nan dapek penting halal. Kalau maliang ko, korupsi ko, iyo malu ko. Ko indak, kalau ka bautang nak malu ko doh mangecek. Barek Ni Cip, barek. Barek-barek, ari ko nan barek tu, asak tadi lah banyak den manjujuang di kau ah. Nyamuak banyak lo siko. Nyamuak, pitih ko nak mintak lo ka den baranti ko, nak ka makan ko, nak ka perai ko baranti ko. Den agiah nah karajo. Karajo-karajo mangawanan awak sajo. Karajo tanagonyo dak do doh. Lah muak den kau. Bisuak ajo kau datang-datang ka rumah den ko lai. Tu di ma makan leh? Baranti lah nak ka makan, kau nak ka baranti. Pai kau ka rumah makan tu, kalua lah pitih kau 15.000 tu. Tadi dia bantu iko leh. Indak talok den ko doh. Ya Allah Tuhan. Ko di kau lah bara batang buluah nan ka den angkuik, wah. Ndak ado kau, Un, yo. Ndak ado ibo saketek lah kau jo den do bantu iko den bantu kau lah lameh den lah muak den. Ndak ado nan paratian ka awak doh, ha, manyiso den sen. Kan lah sudahnyo ni, Cip. Tu yang lah sudahnyo sabanyak ko den jujuang ma nak ka sudah. Kawan dapek kawan manyiso sen yo, baiak si Mira, baiak kau Un yo kawan manyiso. Indak ado tatolong di den doh. Mari kopi tu lah. Mintak salaguik kopi tu lah. Ko kopi untuak Ni Cip, ah. Kopi pandai ko ngicek. Mambiak-ambiak muko ko santiang. Tambiak muko baruak ko payah ko, bismillahirrahmanirrahim. Alah, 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 saketek alah tu. Jadi, den kicek kau Un yo bisuak. Ha. Itu mangkonyo nak ka dapek-dapek bini kau. Ha. Karajo kau tu pamiliah. Lagak-lagak urang kayo. Tinggi sangkuikan. Ambo gagahnyo ni, Cip. Gagah kana gagah ko. Anak urang ko agiah jo gagah, anak urang ko makan kau. Kanyang itu nyo. Kicek ko sanang ko bantuak kambiang ko, bisa ko sakang ka puruak muncuang anak urang ka rumpuik ko. Apo, kami nikah bisuak lalok meh samo yo ni, Cip. Cek lalok di surau ko perai. Pulang, makan di rumah masing-masing. Makan rumah masing-masing. Den aja ko nan elok manjawek je ko leh. Ha, diaja di kakak bantuak ko. Kalau diaja den tu tolong antok kau. Bantuak iko parasaian iduik den, nan kau nan perai nan pitih, nan perai pirai nan pitih, nan perai nan rokok, nan kancang sado alah di kau. Dak do kau ibo jo den dah. Den ngicek lah. Tolong kau sasak sapatu den ko alah tu ah. Harum. Tadi den bakarajo leh. Harum. Harum lah di kau, kau harum pitih, kau kicek kau tak baa ko ah. Tu kami ni kau telepon tu baliak lah, muak den maja kau. Tak do karajo ko satiok alah doh, aden kaden jo leh ko, aku aden den pungkang aku, den pajang. Belok dari situ ah. Yo ko aden sadang banyak karajo, ndak banyak-banyak kecek ko doh. Aden sadang-sadang suntiang ko, aku ah. Si Uun ko aden suruah karajo kini ndak ado manolong den. Lah, assalamualaikum, muak den. Ko angkuik ka sian tu ah. Muak den nyo. Tak do tu doh karajo. Pai meh lah awak leh. Ko karajo tingga sababan leh nyo. Dah ngecek. Ya Allah, payah tu mancipiti. Alah, ya Allah.